is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are here. Hola, ya estoy en el torneo. Empezó como a las 10 por ahí. Los gafetes todavía no los dan. Toca esperar a los gafetes. Ya dentro de un rato va a tocar 2x2 y 3x3, que son las rondas por las que vine. Yo no practico nada más, no tengo ni siquiera los cubos de otras rondas. Me hubiera gustado, pero pues toca esperar a otra competencia aquí mismo. Ya para el año que viene. Ya me llamaron Aufa. ¿Cómo se llama? Sí, ya está. Tú me avisas. Ya. Diego Emiliano. Sí. Muy bien. Cuando estés lista me dices. Ya. 8 segundos. Competidores para 3x3 grupo 2, favor de pasar a dejar sus cubos en la zona de papeletas. 34.35. Adrián Yáñez. ¿No? Diego Emiliano. Ya nada más faltan dos. Ya. ¿Es el último? Adrián Yáñez. Ya terminé mis 5 solves de 3x3. Me fue bien para lo que hago en casa, la verdad. En mi casa hago como promedio 30 segundos, a veces hago sub 30, a veces que quiero. Saqué un sub 30 solamente. Y algunos sí medio confundí, tipo, como que me dio la realización de que estoy en un torneo. Fue esa el impacto que me generó. Y ya, tengo el gafete aquí, tocó amarillo, no sé por qué. Ahorita está pasando el segundo grupo de 3x3, yo era el primero. Y después de ese grupo va a tocar 2x2, que voy a competir. Y de ahí va a seguir el lonche, el receso. De ahí va a tocar otras categorías como clock, creo que 7x7. Y no sé, me dan ganas de juecear porque yo no practico eso. Entonces vamos a ver qué tal. A ver si grabo unos cuantos solves de 3x3 o ya de una vez pasamos a 2x2.
Cuando estés listo me dices. Ya. Carega quiere la que segundos. Me pusieron una western a mí. Me pusieron una western bacon a mí. 8.75. Ya. No, No está revuelto. ¿Estaba armado? estaba armado. Ah, ok, no pasa nada. Se equivocaron. Ya. David Emanuel, 3. Ya. Alejandra, 2. ¡Ey, súper bien! ¿Es esto? Bueno, ver. 3. Yo creo que... ¿Estás listo? Ya. Gracias. Christopher. Chris. Lenny. Aquí ofreciendo la mejor categoría del mundo. Glock. Glock. I am floating, floating out to sea. Yeah, contrary to popularly, I ain't invincible, not even close. I'm just a little girl, a failure to most. I'm a flower left for dead. Oh, this bitter world, she's out for mine. Ya salí. Como 5 horas preciando ahí. Preciando Glock. 3x3 UH segunda ronda. Scube Square One. Y de todo. Eso fue todo. No, ni mañana, entonces no. Ya se sabe noche. Se siente muy raro, pero bueno. Ahí nos vamos para el próximo año en otra competencia aquí en Mexicali. Con suerte de un solo día. Me divertí bastante, claramente. Increíble. Vamos para la siguiente estar más preparados. Y con todas las ganas. Ahí nos vemos. Saludos a todo el team de Baja California. Team Tijuana. Nos vemos en otra.